Okay, ladies. Final hit dire sa Talakag. Woo! Whole shot by Laila Guro. Laila Guro followed by Loren Gibon, Kakay, Sofia Naparan, Rona, kanang naka-blue, naka-green, Lassie, Wawa. Final hit. Ay! Oh my God! Naindo si Laila! Oh my God, Laila! Naindo si Laila! Over og lupad. Laila, naindo si Laila, guys. Si Giboni po, namumugi apon. Ay! Si Rona! Ay! Si Rona, nahulog sa kanal! Tura, wala ra, okay ra. Tura, nakasaka ra. Si Kakay na naguna, followed by Sofia Naparan. Nahinay lang, guys. 1, 2, 3, 4. Ay! Natumba naman naka-green. Ikaupat na si Wawa Nalo, guys. Si Kakay naguna, followed by Sofia Naparan. And kaning naka-blue, Wawa Nalo. And then kaning kulot of hair. And then Tony, natumba. Hoy, si Laila, wala pa na, okay? Laila, oy. Oh my God. So, tara, kuha na po ni Giboni itong kulot. Ay! Natumpa na sa si Giboni. Agoy. Danlog na pa. Hinay lang! Ayan! Ulit! Outside! Wala man sa kuha si Giboni. Wala gid si Laila ba eh. Kani ako kaya po ni. Agoy gidala gid si Laila, natingog man ang ambulance. Ayaw. Yang. Ras, kakay kaya po na guys. Followed by Sofia Naparan. Tara, ay katulo na si Wawa Nalo na guys. Woo! Bakbakanay, Kakay versus Sofia Naparan. Wawa Nalo, ay katulo na. Kaupat, kaning naka-blue. Kalima, si Kulot. Kaunong si Rona. Ikapito si Pony na guys. Hoy, bantay ya! Ay, slide pag ito naka-green na po. Hoy, napalungan si Kulot. Outside. Okay. Kalima na si Loren. Kuha ni Loren si Rona. Wala gid si Laila nakaano bay apas. Hoy! Nadigtumba si Nadigtumba si Wawa! Ay, dili to si Wawa! Bisa man to? Ay, ato naka-blue! Kuyawan ko. Ara di ay, apin ako. Na-blue di ito natumba ni sorry. Karawa, na-blue di ay. Nakuhanan ko na ako, nawala si tabunan si Wawa. Uy, nakuha ni Loren si Wawa. Nalo na po guys. Ikaupat na si Wawa. So, si Kakay dyan po na naguna, followed by Sofia Naparan. And then, Loren Giboni na. And then, Wawa Nalo. Kaupat, wa, kaya wa. Tang-tang ng goggles. Woy! Grabe. Okay na! Bangon na! Wala na ipit. Sabi nga pagka-slide.
guys. Huwag dyan na control. Para naguna guys. Piyong Pia. Atay, dali Runa. Naabsa na kanila ka-blow. Outside! Outside, ayan. Okay, humana guys. Kakay, Sofia Naparan, Loren Giboni, and then Wawa Nalo. And then, siya na yun, naka-blue. Wala natin ito si Rona di ay. Naka-blue, then si Kulot. Wala na ang naka-green. Siya na yun. Si Rona, oh.